Hi everybody, I am Mona Bekhiet. Today we are going to learn letter sounds of English alphabet. النهاردة هناخد الساوندز بتاعة اللترز، ازاي اللتر بننطقه واحنا بنتكلم او بنقرا. A sound as in apple. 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 B sound B as in bird اللي هو طائر. bird. bird. C sound K as in car. C sound K as in car. car يعني سيارة. car. car. كمان ال C بتساوند S as in circle، يعني ال C بننطقها بطريقتين، مرة بننطقها ك زي car أو بساعات بننطقها س زي circle. car. car. circle. circle. D sound as in doll يعني عروسة لعبة. D sound doll. doll. E sound as in egg. egg طبعا يعني بيضة. egg. egg. F sound F as in frog. frog يعني ضفدع. frog. frog. G sound G as in grapes. grapes. grapes يعني عنب. grapes. كمان الجي ساعات بننطقها زي الج فبتبقى زي جيراف، يبقى عندنا grapes. grapes. جيراف. جيراف. H sound H as in house منزل. house. house. I sound I as in igloo. igloo. الايجلو اللي هو الكوخ بتاع اللي عامل زي القبة ده في الاسكيمو او في البلاد اللي بيلعبوا فيها تزحلق بالجليد وكده. igloo. J sound J as in jump. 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 K sound K as in key. key يعني مفتاح. key. key. L sound L as in lizard. lizard يعني سحلية. lizard. lizard. M sound M as in mother. mother يعني ماما طبعا. mother. mother. N sound N as in nest. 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 O sound as in octopus. طبعا nest يعني عش، octopus يعني اخطبوط. octopus. octopus. P sound P as in popcorn. popcorn يعني فشار. popcorn. popcorn. Q sound Q as in quiet. quiet يعني هادي. Q sound Q. quiet. quiet. R sound R as in ring. ring يعني خاتم. R sound R. ring. ring. S sound S as in skirt. skirt يعني الجوب اللي بتلبسها البنات. skirt. skirt. T sound T as in train. train يعني قطر. train. train. U sound as in umbrella. umbrella. umbrella طبعا يعني شمسية. umbrella. umbrella. V sound V
as in violin. violin يعني كمانجا. violin. violin. w sound w. sound w as in whale. whale يعني حوت. whale. whale. x sound x as in box. طبعا هنا الاكس جايه في الاخر box، يبقى x box. الاكس كمان ساعات الساوند بتاعها بيبقى عامل ز as in xylophone، زي كلمة xylophone. x xylophone. x xylophone. xylophone يعني اكسليفون. y sound y as in yes. yes. yes طبعا يعني ايوه نعم كلنا عارفين ايه yes. yes. z sound z as in zero. zero يعني zero يعني صفر. zero. zero. وبكده ينتهي اللسن بتاعنا النهارده. يا رب تكونوا استفدتوا حاجة جديدة. my best wishes وجود باي في لسن جديد. my best wishes ليكم كلكم.